lagi promo bos ya, promo gede-gedean. Untuk paketnya nanti dapat paket selengkap ini, harganya murah. Logonya emboss timbul ya, made in Jepang atau dibuat di Jepang. Torsinya 990 Newton. Bisa untuk buka ban roda mobil, motor, as roda, CVT otomatis. Bisa digunakan juga untuk mode pengeboran. Pastinya ini sudah teknologi brushless bos. Kelengkapannya apa aja nih ya, aku sepilkan. Kelengkapan dapat 2 baterai 86 volt 6 ampere ya. Dapat kepala bor ukurannya 10 mili beserta mata bornya, dapat tali, dapat mata sok yang kecil, mata sok yang gede, dapat mata obeng min plus kembang, dapat charger tipe yang duduk ya. Ini untuk unitnya sudah nanti bolak-balik, sudah ada indikator baterai, lampu penerangan, indikator baterai, serta pengatur kecepatan bos ya. Untuk fitur lainnya sudah fitur auto stop atau auto lock. Untuk pegangannya rubber karet aman, tahan panas, anti slip, nyaman kalau digenggam dan minim getaran. Kalau punya minat langsung bercepin, harganya promo ya, sudah bisa